Hola, mi nombre es Abdiel Gerardo González Crisóstomo, alumno con matrícula 2017-26822 de la Ingeniería Agronómica y Zootecnia del Complejo Regional Centro, sede Los Reyes de Juárez. Mediante este medio quiero manifestar mi apoyo al maestro José Manuel Alonso Orozco para que sea considerado candidato a director del complejo durante el periodo 2021-2025. ¿Por qué lo quiero apoyar? En lo particular, a nuestra carrera le dio un nuevo edificio y lo equipó completamente. Así que recuerda, en las siguientes elecciones apoyar al maestro José Manuel Alonso Orozco.